Bore da I chi unwaith eto. Ni wedi cyrraedd Myfyrdod a Cymun Sul cyntaf Medi, sef Medi y Chweched. Mae aelodau Bethesda wrth gwrs yn cael oedfa heddi ac yn mynd nôl am y tro cynta. Ac wy'n siŵr bod cyfeillion Nazareth a Chapelseon yn dymuno'n dda i aelodau Bethesda wrth i ni ail ymgynnull, ac fe fydd y ddwy eglwys arall yn ymgynnull mewn bythefnos wrth gwrs, gan obeithio o bydd pawb yn cadw'n saff ac yn ddiogel. Mae'n edrych mlaen mawr wedi bod i ail ymgynnull a fydd hi'n braf i gael cymdeithasiau'n gilydd bydd yr amgylchiadau ychydig yn wahanol ac yn bwysig wrth gwrs bod pawb yn gwrando ar y cyfarwyddiadau fel bod ni'n gallu parhau ar agor. Cofiwch bod yna gymyn ar ddiwedd y Myfyrdod yma heddiw, felly os ydych chi wedi cael eich gwyn a'ch bara yn barod, mi allwch ymuno yn y cymyn. Dewch ni dechrau gyda gair o weddi. Arglwydd Dduw yn llon pob lle, yn bresennol ym mhob man, yn agos atom yn awr. Da gosrwydd yn gwmni ni, da gosrwydd yn ein gwroli, da gosrwydd yn gyfrwng i ni dadnabod. Offrymwn i ti gariad ein calonau, dy hea dwfn ein heneidiau, a chlod ac addoliad ein genau. Amen. Wel, ni'n darllen ychydig o adnodau o Efengyl Ioan o'r 4 bennod ar 10, adnodau cyfarwydd tu hwnt. Peidiwch cynhyrfu, meddai Iesu wrth y disgyblion, credwch yn niw a chredwch yn o fi hefyd. Mae digon o le i fyw yn hif yn had. Byddwn ni wedi dweud wrthoch chi, os oedd hi fel arall, dwi'n mynd yno i baratoi lle ar eich cyfer chi. Wedyn, dwi'n mynd i ddod yn ôl, a byddai'n mynd â chi yno gyda mi, a chewch aros yno gyda mi. Ych chi'n gwybod y ffordd i ble dwi'n mynd. Ond arglwydd meddai Thomas, dyn ni ddim yn gwybod lle rwy ti'n mynd, felly sut allwn ni wybod y ffordd yno? Fi ydy'r ffordd, atebodd yr Iesu. Yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy o fi. Os dych chi wedi fadnabod i, byddwch yn adnabod fy nhad hefyd. Yn wir, dych chi yn ei nabod e bellach, ac wedi weld. Ie, geiriau cyfarwydd a wy'n dewis geiriau adnod 6 o'r bennod yna fe ryw destun i'r Myfyrdod, a dwi'n troi at yr hen gyfeithiad sydd mor gyfarwydd i ni falle. My fi yw y ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Dawn arbennig yw'r ddawn i ddweud gair yn ei bryd. Dweud gair, rhoi cyngor, ond gwybod pryd i'w ddweud. Mae amseru'r cyngor neu'r gair yn holl bwysig. Ac os bu enghraifft eriod o ddweud gair yn ei bryd, wel, dyma hi yn adnod y testun. Roedd yr Iesu wedi bod yn ceisio egluro'r sefyllfa i'r disgyblion. Bellach roedd y diwedd yn agos a'r groes yn anochel. Mae negodd iddynt y byddai'n ei gadael yn fuan. Fe welodd y siom a'r loes a'r gofid ar ei hwynebau. Mi welodd ei trallod, ac am hynny dywedodd, na thrallodau'r eich calon. I rai oedd yn teimlo ar goll yn llwyr, ni bu gair mwy pwrpasol eriod na gair ein testun. Y cymal cyntaf, my fi yw y ffordd. Dyma'r union air oedd y disgyblion mewn angen amdano, oherwydd teimlent fel pobl a gollodd y ffordd. A dyna deimlad ofnadwy yw hynny, ynddo fe. O'n i'n arfer mynd bob gwyliau haf, fe rai chi'n cofio, yn fei ieuenctid i ardal Ffestiniog ar fy ngwyliau. Ac uwch ben pentre Llan Ffestiniog, mae hen ffordd Rufeinig Sarn Helen. Mae honno'n rhedeg uwch ben y pentre, ac yn far ddegau. O'n i'n arfer mynd i gerdded y ffordd honno gyda'n nghefnder a chyfoedion i mi o bentre Llan. Cerdded y llwybr. Ond yna colli'r hewl. Fe ddiflannau'r hewl i'r grig a'r eithin a'r drysni. Do'n i'm yn gwybod wedyn a ddylen i fynd ymlaen, neu'r chwith, neu'r dde, a teimlo chydig ar goll. A dyma o teimlad y disgyblion yma, pan ddywedodd yr Iesu wrthynt i fod ar fin ei gadael.
Hyd yma, roedden nhw wedi cerdded gyda'r Iesu, dilyn ôl ei droed. Nawr, roedd y groes ar y llwybr. Ac roedd y llwybr o'i blaen yn diflannu yn niwl y groes. Yna daw gair yn ei bryd, gan yr Iesu. Na thralloder eich calon. Fi yw y ffordd i chwi. Un o'r ryfeddodau'r hen ymerodraeth Rufeinig oedd ei ffyrdd yn dyfe. Chi'n cofio dysgu amdanyn nhw'n yr ysgol. Wnaethon nhw ffyrdd o un pen i'r llall ar gyfandir Ewrop. Mae'r hen ymerodraeth wedi cilio, a'i holl ysblander. Ond fe erys yr hen ffyrdd. Mae'r hen ffyrdd Rufeinig yn aros ac mae dynion yn dal i'w cyrraedd. Erys yr Iesu o hyd, yn ffordd i'w ddilynwyr. Ciliodd miloedd o bethau i ddyddiau ef, fi erys ef o hyd. Yn yr ail gymal, fi yw y gwirionedd. Nid dweud mae'r Iesu yr wyf yn siarad neu dweud am y gwirionedd, ond dweud mae ef yw y gwirionedd. Cyn i ddyn ddarganfod y law of gravitation, roedd yna ganodd o bethau yn ddirgelwch iddo. Pethau na lle fe ddeall, dod gyda fe ddim allwedd i'r clo. O wedi darganfod deddf disgyrchiant, fe gafodd allwedd i'r dirgelion, ac allan o'r tywyllwch daeth trefn. Cwestiwn Peilat oedd, beth yw'r gwirionedd? Hynny yw, pe bawn ni'n gwybod hynny, byddai'r allwedd gyda ni, i ddatgloi llawer sy'n ddyrus i mi. Wel, medde'r Iesu, fi yw'r gwirionedd. Mae nifer wedi efelychu rhai mewn hanes, ond pam? Ar Iesu ar gael. Yn ei ymyl ef, gydag ef, teflu'r goleuni ar y dyrus a'r tywyll. Pan gilia popeth, erys yr Iesu yn wirionedd. Chi wedi clywed am ŵr o'r enw Pastor Wymbrand? Cafodd Richard Wymbrand ei eni fel Nicola Ionescu ac roedd yn weinidog Efengylaidd Cristnogol yn Rwmania. Yn 1948, mi nath e ddatgan nad oedd comiwnyddiaeth a Christnogaeth yn gallu byw ochr yn ochr. O ganlyniad i hyn gafodd ei garcharu gan Lywodraeth Gomiwnyddol y wlad. Cyfi dan glo am 40 o flynyddoedd, cyn cael ei ryddid am bris o $10,000. Anogodd ei gyfeillion ef i symud o Rwmania, a bu'n gwasanaethu yn Norwy a Lloegr cyn mudo i America. Treuliodd weddill ei fywyd yn helpu Cristnogion oedd yn cael ei herlyd am ei cred, ac fe ysgrifennodd dros 19 o lyfrau. Y llyfr enwocaf efallai oedd Tortured for Christ. Ie, fe gafodd ei boenydio a'i arteithio am ei gred Gristnogol yn y carchar. Ond y pwynt dwi eisiau gwneud heddi yw fod Pastor Wymbrand wedi sylweddoli mae Crist oedd y gwirionedd, oherwydd iddo golli popeth. Ond dyma eiriau ef, they couldn't take away my Christ. Iesu Grist, yr un ddoi heddiw ac yfori. Ac yna'r cymal olaf, fi yw'r bywyd. Dyro afael ar y bywyd yw fy nghri o hyd. Dyna gri y diweddar Arthur Evans Conwyl. Ai dyma'r gri o hyd? Does dim bywyd yma. Does dim life o gwbl yma. Mae eisiau tipyn o life. Dyna gri'r hen ymynydd. Mae'r Testament Newydd yn llawn o'r neges am fywyd, ac nid heb reswm a galwodd yr hen bobl hwn yn llyfr y bywyd. Roedd Paul wedi cymryd geiriau Iesu Grist o ddifri, ac am hynny oedd e'n gallu datgan byw i mi yw Crist. Ef oedd bywyd Paul ym mhob erlyd y fi arno, ef oedd bywyd Paul pan yn y carchar. Heb ymelaethu, i'r credadyn, Crist yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Crist yw popeth. Yn y benod nesaf, sef y 15fed benod o Efengyl Ioan, cawn y geiriau yma,
Mae fi yw'r wir wynwydden, chwythau yw'r canghennau. Os dim bywyd i'r gangen, heb iddi fod ynghlwm i'r pren. Felly nid oes bywyd i ni, ond ni fyddwn ynghlwm i Grist. Dameg oedd hon. A dwyne, wedi adrodd dameg fodyn cyn hyn wrthoch chi, yn sôn am y ddeilen fach oedd am gael torri'n rhydd o'r goeden, mwyn cael ei rhyddid. Fe chwthodd y gwynt y ddeilen fach yn rhydd rhyw ddwrnod, ac oedd hi'n hapus ag afalch ei bod yn rhydd. Dawnsiau lawr y ffordd yn hapus. Ond tristwch y sefyllfa wrth gwrs yw ein bod yn gwybod. Mae dawns marwolaeth oedd hi. Allai hi ddim byw, hefod ynghlwm yn y pren. Heddiw, mae pobl yn ymfalchio ei bod yn rhydd oddi wrth bren y bywyd. Ond mae ei ofn bod ei hapusrwydd fel un y ddeilen fach. Diolch byth ein bod yn gallu uno mewn cymyn i gofio ac i ddathlu fod Crist yn fyw, yn arwain y ffordd ac yn wirionedd y gallwn gredu yno. Nid oes i ni offeriad ond Iesu Grist ei hun, nac ordeniadau eraill, ond geiriau mab y dyn. Gawn ni weddio. O Dduw, diolch am gael diwrnod newydd arall, wythnos newydd arall yn agor o'n blaenau gyda'i holl bosibiliadau a'i holl gyfleoedd. Cyfle i ni ddangos ein cariad at y ti trwy ein gweithredoedd. Cyfle i ddangos ein cariad at ein cymuned. Cyfle i ddangos ein cariad at gymdogion. Cyfle i gyhoeddi ein cariad at ein teuluoedd. Arwain ni weithredu ac i ymddwyn mewn modd sydd yn deilwng ohono ti. Gan ddilyn esiampl dy fab Iesu Grist, a rodiodd ein dear mewn cariad diamod. Mae'r rhai ohonom wedi dioddef cyfnodau digon llwydaidd yn ddiweddar. Tywys ni trwy do leini allan o'r cyfnodau hynny, i werthfawrogi'r hyn sydd gennym, ac i wenu mwy a chwyno llai. Mae eraill ohonom yn dioddef o unigrwydd dybryd, par i ni helpu ein gilydd trwy'r cyfnodau anodd yma, a bod yn gefn ac yn gwmni ein gilydd mewn ysbryd cariadlon. Un o negeseuon mwyaf clir yr ysgrythyr yw helpu'r gwan a'r tlawd. Ymysg yr hain roedd modd canfod yr Iesu. Ymysg yr hain mae disgyblion yr Iesu'n gweithio heddiw. A'n dyletswydd ninnau o'n cartrefi clyd diogel yw gwneud yr hyn allwn i gynorthwyo'r tlawd ym mhob man. I ni'n diolch am drefnwyr y banciau bwyd a'i tebyg. Ein tad mae yna harddwch a charedigrwydd mewn pobl. Helpa ni gyd i ddwyn yr egwyddorion yna i'r brig yn ein bywyd bob dydd, fel boi eraill trwom ni, adnabod cariad Duw. Gyfwn nhw'n hyn oll yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ac i ni'n troi at y cymyn. Ac yn anffodus mae gyda fi le i gydymdeimlo unwaith eto. Ers i ni gynnal cymyn diwetha, mae Capel Sion wedi colli cyfaill ar achos yn Gwynfa Evans. I ni'n cydymdeimlo'n fawr gyda Bridget a Buddig a'r teulu wrth gwrs ar ei colled, gan gofio hefyd yn dyner iawn am Margaret. Yna wrthnos diwetha, mae Elspeth James wedi colli chwaer, Madge. Fi Madge yn fregus i hechyd ar sawl blwyddyn. Roedd hi'n rhan fawr o fywyd, Elspeth a Mal. Derbynwch ein cydymdeimlad fel teulu, a'r golli person oedd yn golygu cymaint i chi. Nawr wy'n troi at lyfr Gwasanaeth y Cymyn. Gan nid i farhau ym mewn pechodau, diwrnod ffwrdd yr arglwydd Iesu Grist yn llawn hyder ffydd bod ein pechodau wedi maddau ni waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara a'r gwyn yn arwyddion o'i aberth ef drosom unwaith ac am byth. Gwrandawn ar eiriau sefydlu'r swper hwn. Oherwydd y derbyniais i oddi wrth yr arglwydd, a'r hyn hefyd y draddodais i chwi. Yr arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddyddiolch fe torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trosoch chi. Gnewch hyn cof amdanaf.
Ar un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, ar ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Os newch chi gymeryd y bara i chi wedi baratoi os oes un gyda chi. Mae'r bara hwn yn arwydd gweledol i'n ffydd ni o gorff Crist a dorwyd trosom. Bwytawn bawb o hwn, cof amdano. Dy gorff a hoeliwyd ar y pren, yw bara'r nef i mi. Dy waed sydd ddiod i'm yn wir, da yw dy gofio di. Dyna ni'n troi at y cwpan, at y gwyn. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwn bawb o hwn, cof amdano. Dy gofio di ath glwyfau oll, dy angau droso fi, tra bydda byw neu ffeidiau byth fel hyn ath gofio di. Bydde di'r arglwydd y fendithio ath gadw. Bydde di'r arglwydd lewyrchu wyneb arnat y bod yn drigarog wrthyt. Bydde di'r arglwydd edrych arnat, a rhoi i ti heddwch. Amen.